Bonjour à vous tous, chers membres de notre communauté YouTube. Bienvenue dans cette vidéo de prière émouvante. Laissez vos prières dans les commentaires, pour qu'ensemble nous puissions renforcer notre puissante chaîne de foi et d'amour. Allons à la prière. Je vais maintenant prier avec vous, en vous invitant à réciter ce puissant psaume de bénédiction, de victoire et de protection. Ce psaume est destiné à briser les liens négatifs et à offrir une protection divine sur votre famille. Il vous gardera à l'abri des pièges tendus et des fléaux mortels. Que le Seigneur vous enveloppe de ses ailes bienveillantes, et que vous trouviez refuge en lui. Ô Seigneur, je me tourne vers toi avec foi et humilité, reconnaissant que tu es mon refuge et ma forteresse. Je te loue pour ta fidélité constante et ta bonté infinie envers moi. Seigneur, je te demande aujourd'hui de protéger ma famille et moi de toute forme de malédiction ou de sorcellerie. Que ton sang précieux coule sur nous, nous purifiant de tout péché. Que ton nom soit comme un bouclier qui nous entoure, nous libérant de tout mal. Je te prie, Seigneur, d'envoyer tes anges pour nous garder sur tous nos chemins. Qu'ils me portent dans leurs bras pour éviter toute chute et qu'ils me protègent contre les pièges de l'ennemi et les flèches enflammées du mal. Je te remercie, Seigneur, de me donner la victoire sur tous mes adversaires, de me permettre de marcher avec confiance, triomphant du mal symbolisé par le lion et le serpent. Je promets, Seigneur, de t'aimer, de te servir et de t'obéir, de rester fidèle à ton alliance et à ta parole, et de te glorifier chaque jour de ma vie. Que chaque malédiction dirigée contre moi soit brisée au nom de Jésus. Je renverse les plans de l'ennemi qui cherche à me nuire, et je me réfugie sous ta protection, déclarant que je suis en sécurité en toi. Par le sang de Jésus, je proclame ma victoire sur toute malédiction et sorcellerie. Je suis lavé de tout péché, libéré de toute emprise de l'ennemi, car je suis ton enfant, et aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Je te rends grâce, Seigneur, pour ta protection et ta délivrance. Je te loue pour ta puissance, plus grande que toute malédiction ou sorcellerie. Je sais que tu es à mes côtés, me guidant et me protégeant. Je place ma confiance en toi, sachant que tu m'as déjà accordé la victoire. Seigneur, je proclame ta parole qui dit qu'aucun mal ne m'atteindra et qu'aucun fléau ne s'approchera de ma demeure. Je choisis de croire en ta puissance et en ta fidélité. Je rejette toute peur et anxiété, car je sais que tu es avec moi. Je te demande, Seigneur, de détourner toute malédiction, sorcellerie ou attaque spirituelle dirigée contre moi et ma famille. Que tout lien maléfique soit brisé. Entoure-nous de ton bouclier de protection, couvrant chaque membre de ma famille sous tes ailes. Protège-nous non seulement physiquement, mais aussi émotionnellement et spirituellement. Que ta fidélité soit notre rempart contre les flèches de l'ennemi. Que ta lumière chasse les ténèbres et que ta vérité triomphe sur tout mensonge et tromperie. Seigneur, je te prie de donner à ceux qui m'entourent la sagesse et le discernement nécessaires pour reconnaître et rejeter toute forme de sorcellerie ou de malédiction qui pourrait s'approcher de nous. Aide-nous à puiser notre force dans ta parole et à rester ferme dans ta foi. Je te remercie, Seigneur, pour ta force, ta protection et ta fidélité. En toi, je trouve refuge, et je sais que sous ta garde, aucune force maléfique ne pourra prévaloir contre moi. Je te loue, Seigneur, pour ta délivrance et ta puissance. Que tes promesses s'accomplissent dans ma vie,
et qu'aucune malédiction ne puisse s'attacher à moi. Je me confie entièrement en toi, sachant que tu es mon protecteur et que je suis en sécurité sous ton aile puissante. Père éternel, je te prie aussi pour cette personne que je tiens dans mes prières. Que chaque malédiction ou malédiction dirigée contre elle soit brisée maintenant, au nom puissant de Jésus. Que toute maladie causée par un esprit de malice soit anéantie par ta puissance. Que toutes les influences négatives disparaissent de sa vie, et que ta lumière et ta guérison la restaurent pleinement. Que ta main puissante la délivre de toute forme de tribulation, de conflit ou de dépendance, et que ton sang protège sa maison et sa famille. Seigneur, ta parole dit que ceux qui se réfugient en toi sont à l'abri de tout danger. Ainsi, je proclame que cette personne est protégée, et que ta bénédiction couvre sa vie. Que les pièges de l'ennemi soient détruits, et que la paix et la sécurité règnent dans son foyer. Que tous les projets de l'ennemi soient anéantis, et que ta présence divine règne dans chaque aspect de sa vie. Lorsque j'étais dans la détresse, j'ai crié vers l'Éternel, et il m'a entendu, me sauvant de toutes mes angoisses. L'ange du Seigneur veille autour de ceux qui le craignent, les protégeant de tout mal. Oh, combien l'Éternel est bon! Heureux celui qui trouve son refuge en lui. Craignez l'Éternel, vous, ses saints, car ceux qui le révèrent ne manqueront de rien. Même les lions peuvent connaître la faim et le besoin, mais ceux qui recherchent l'Éternel ne seront privés d'aucun bien. Seigneur, permets-moi de partager cette sagesse avec mes proches, venez à moi, et je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est celui qui désire vivre une longue vie remplie de bonheur? Garde ta langue du mal et éloigne-toi des paroles mensongères. Détourne-toi du mal, fais le bien, et cherche la paix, en la poursuivant ardemment. Les yeux de l'Éternel sont fixés sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Cependant, l'Éternel détourne sa face des méchants, effaçant leurs souvenirs de la terre. Les justes crient à l'Éternel, et il les entend, les délivrant de toute leur détresse. Il est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux dont l'esprit est abattu. Bien que le malheur frappe souvent le juste, l'Éternel le délivre toujours. Il veille sur chacun de ses os, aucun ne sera brisé. Le malheur tuera les méchants, et ceux qui haïssent les justes seront châtiés. L'Éternel protège l'âme de ses serviteurs, et aucun de ceux qui trouvent refuge en lui ne sera condamné. Le psaume 33 continue à exalter le Créateur, celui qui veille sur la justice et la droiture. Louez l'Éternel, vous qui êtes justes, car il est juste de lui rendre hommage. Chantez-lui des cantiques nouveaux, exprimez votre louange avec tout votre talent. Car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre est accomplie avec fidélité. Il aime la justice, et son amour remplit la terre. L'Éternel est le créateur de tout ce qui existe. Par sa parole, les cieux ont été formés, et par le souffle de sa bouche, les étoiles sont apparues. Il rassemble les eaux des mers, les contenant dans des réservoirs. Que toute la terre le révère, et que ses habitants tremblent devant lui. Car il a parlé, et tout a pris forme, il a commandé, et tout est apparu. Le Seigneur renverse les desseins des nations et annule les projets des peuples, mais ses plans subsistent pour toujours. Heureuse est la nation dont l'Éternel est le Dieu, le peuple qu'il a choisi pour être sien. L'Éternel regarde du haut des cieux, observant tous les habitants de la terre.
Il a formé le cœur de chacun et veille sur tous leurs actes. Un roi ne peut être sauvé par la taille de son armée, ni un guerrier par sa force. La victoire ne vient pas des chevaux, mais l'Éternel protège ceux qui le craignent et comptent sur son amour. Seigneur, je te demande de continuer à veiller sur nous. Nous plaçons notre confiance en toi, toi qui es notre aide et notre bouclier. Dans notre cœur, nous trouvons la joie en toi, et nous comptons sur ta grâce pour nous délivrer de tout mal. Que ton amour nous accompagne toujours, Seigneur, et que ta justice règne dans nos vies. Dans nos moments de détresse, nous élevons nos prières vers toi, et nous savons que tu es toujours prêt à nous secourir. Je mets toute ma confiance dans l'amour éternel de Dieu, un amour qui ne faillit jamais et dure pour toujours. Je te célébrerai, Seigneur, sans cesse, en louant ce que tu as accompli. Je resterai dans l'attente de tes bienfaits, car ta bonté se manifeste toujours à ceux qui te sont fidèles. Psaume 53, voici une méditation de David, à chanter avec accompagnement de flûte. Les insensés proclament dans leur cœur, Dieu n'existe pas. Ils se sont corrompus, et leur conduite est dégradante. Pas un seul d'entre eux ne fait le bien. Du haut des cieux, Dieu observe toute l'humanité. Il cherche à voir s'il reste un sage, quelqu'un qui cherche vraiment Dieu. Mais tous se sont égarés, tous sont devenus corrompus. Il n'y a plus personne qui fasse le bien, pas un seul. Ceux qui font le mal ne comprennent-ils donc rien? Ils dévorent mon peuple comme on mange du pain, et ne cherchent jamais Dieu. Pourtant, ils seront remplis de terreur, même sans raison apparente, car Dieu disperse les os de ceux qui s'opposent à toi. Tu les humilieras, car Dieu les a rejetés. N'est-ce pas lui qui, depuis Sion, apportera le salut à Israël? Quand Dieu restaurera le destin de son peuple, que Jacob exulte et qu'Israël se réjouisse. Psaume 54, ô Dieu, sauve-moi par ton nom et rends-moi justice par ta puissance. Ô Seigneur, écoute ma prière, sois attentif aux paroles de ma bouche. Car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents cherchent ma vie, et ils n'ont aucun respect pour Dieu. Mais Dieu est mon secours, l'Éternel est celui qui soutient mon âme. Il fera retomber le mal sur mes ennemis. Par ta vérité, Seigneur, anéantis-les. Je t'offrirai des sacrifices avec un cœur reconnaissant, et je louerai ton nom, ô Éternel, car il est bon. Tu me délivres de toutes mes détresses, et mes yeux se réjouiront de voir la défaite de mes ennemis. Psaume 55, ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille à ma supplication. Ne t'éloigne pas de moi dans mon angoisse. Mes cris sont pleins de tourments, à cause de l'oppression de l'ennemi, à cause des méchants qui me persécutent. Ils lancent contre moi le malheur et me poursuivent avec violence. Mon cœur tremble en moi, et la terreur de la mort m'envahit. La peur et l'épouvante m'assaillent, et un frisson glacé m'enveloppe. Si seulement j'avais des ailes comme une colombe. Je m'envolerais loin d'ici pour trouver du repos. Oui, je m'enfuirais bien loin, et je demeurerais dans le désert. Je chercherai un refuge contre le vent impétueux et la tempête. Seigneur, anéantis leurs plans, divise leur langue, car je vois dans la ville la violence et les querelles. Ces choses parcourent les murs de la ville jour et nuit, l'injustice, la destruction, la fraude et la tromperie y règnent constamment. Ce n'est pas un ennemi qui m'insulte, sinon je pourrais le supporter.
ce n'est pas un adversaire qui s'élève contre moi, sinon je me cacherais de lui. Mais c'est toi, un homme qui me ressemblait, mon proche, mon confident, celui avec qui je partageais des moments agréables et avec qui je me rendais à la maison de Dieu. Que la mort les surprenne et qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur cœur et leur demeure. Mais moi, je crie vers Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je soupire et gémis, et il entendra ma voix. Il me délivrera de la bataille qui m'entoure, car ils sont nombreux à se dresser contre moi. Dieu les entendra et les humiliera, lui qui siège éternellement sur son trône, car ils ne changent pas et ne craignent pas Dieu. Ils trahissent ceux qui vivaient en paix avec eux, et violent leur alliance. Leurs paroles sont plus douces que le beurre, mais au fond, ils préparent la guerre. Leurs paroles sont plus lisses que l'huile, mais en réalité, ce sont des lames acérées. Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne laissera jamais le juste être ébranlé. Mais toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse de destruction. Les hommes de sang et de tromperie ne vivront pas la moitié de leurs jours, mais moi, je mets ma confiance en toi. Psaume 41, heureux celui qui prend soin du pauvre, car dans le jour du malheur, l'Éternel le délivrera. L'Éternel le protégera et préservera sa vie. Il le rendra heureux sur la terre et ne le livrera pas au pouvoir de ses ennemis. L'Éternel le soutiendra sur son lit de souffrance, et quand il sera malade, il le rétablira. Moi, j'ai dit, ô Éternel, aie pitié de moi, guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis parlent mal de moi, en disant, quand va-t-il mourir? Quand sera-t-il oublié? Si quelqu'un vient me voir, c'est pour mentir et recueillir des propos qu'il répand ensuite à l'extérieur. Mes ennemis murmurent entre eux, planifiant mon malheur, en disant, cette maladie qui l'accable est incurable. Il ne se relèvera jamais. Même mon meilleur ami, celui en qui j'avais mis ma confiance et avec qui je partageais mon pain, s'est retourné contre moi. Mais toi, ô Éternel, prends pitié de moi et relève-moi, pour que je leur rende ce qu'ils méritent. Je saurai que tu m'aimes lorsque mon ennemi cessera de se réjouir de mes malheurs. À cause de mon intégrité, tu me soutiens et tu me places en ta présence pour toujours. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen.